echoes can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for me. What the fight night, feel the roar. The cat echoes can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for me. ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามมวยบางลานะครับประจำวันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2568 นะครับตามนัดตามเวลาที่ทางสนามมวยบางลาถ่ายทอดสดนะครับจากช่อง YouTube บางลาบ็อกซิ่งสเตเดียมชาแนลนะครับในช่อง YouTube ที่ได้ติดตามกันมาวันนี้ผมธนศักดิ์สุเทพหรือพี่หลวงเคนนะครับมาทำหน้าที่เป็นคอมเมนเตอร์เหมือนเดิมนะครับพร้อมด้วยมิสเตอร์ฮิวส์นะครับ Sawadee krap. Thank you very much, Ken. Pleasure to be here. Looking forward to another big night of action. Saturday night super fights from Bangla Boxing Stadium, the iconic venue #1 in southern Thailand, live and free on YouTube every Saturday night, 9 p.m. Thank you for joining us from wherever you are. Big lineup tonight. 5 Muay Thai boxing bouts, 2 mixed martial arts, something for everyone on the lineup. Athletes from, of course, the nation of Thailand, the birthplace of Muay Thai, Algeria, Uzbekistan, Australia, USA, Cuba, Russia, Spain. That's all. เอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ตามที่ทางด้านมิสเตอร์ฮิวส์ได้กล่าวไปแล้วนะครับมีมวยไทย5คู่ MMA 2คู่นะครับแล้วก็มีมวยไทยนานาชาตินะครับซึ่งเราจัดให้มีทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับประมาณ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มนิดๆนะครับพร้อมกันที่สนามมวยบางลานะครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถมาดูในสนามได้ก็ดูกันทางบ้านนะครับก่อนนอนดูบรรยากาศความมันจากสนามมวยบางลานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะครับทางด้านโปรโมเตอร์ดาดี้นะครับคือคุณสรวิทย์สิงคละนะครับพร้อมด้วยมิสเตอร์แซมนะครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับที่ร่วมมือกันจัดมวยไทยและก็ MMA ทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเสมอมานะครับเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรามีพลังนะครับในการทำงานนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีมวยทั้งหมด7คู่นะครับก็เป็นมวยไทย5คู่มวย MMA 2คู่นะครับจะมีมวยหญิงในเรื่องของประเภทมวยไทย1คู่นะครับถือว่าเป็นมวยไทยนานาชาตินะครับส่วนประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ประจำวันที่13 กันยายน 2568นะครับเริ่มต้นจากประเทศแอลจีเรียนะครับประเทศไทยประเทศอังกฤษประเทศอุซเบกิสถานประเทศออสเตรเลียประเทศอเมริกานะครับแม่วันนี้มีลูกครึ่งอเมริกาคิวบานะครับแล้วก็สเปนนะครับรัสเซียแล้วก็กิร์กิสถานนะครับแล้วก็เท่านี้นะครับมาดูกันว่าค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเนียมเกรตี้อีเกิลมวยไทยนะครับสาวน้อยจากประเทศอังกฤษนะครับมาเจอกับดวงอำพรนะครับเจเรมวยไทยนะครับจากภูเก็ตนะครับผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะครับทางสนามมวยบางลานะครับโดยคุณสมบัติสิงคละและคุณนัทกรเยี่ยมรุ่งเรืองนะครับซึ่งจัดมวยทุกค่ำคืนวันอังคารวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์นะครับรวมไปถึงวันเสาร์นี้ด้วยนะครับไม่มีการเล่นการพนันในสนามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์ดาดี้นะครับโปรโมเตอร์สมบัติสิงคละแล้วก็โปรโมเตอร์นัทกรนะครับไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันนะครับการจัดมวยเพื่อรณรงค์และส่งเสริมนะครับศิลปะมวยไทยนะครับให้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้ทางสนามมวยบางลานี่เป็นที่รู้จักนะครับของชาวต่างชาตินะครับมาภูเก็ตนี่ไม่แวะมาไม่มาแวะไม่มาเวียนที่สนามมวยบางลาไม่ได้นะครับแหมทุกคนรู้จักนะครับทางสนามมวยบางลาก็มีเสื้อแจกให้ครับแขกที่เข้ามาชมมวยถือว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับเราจะมีเสื้อลายสวยๆนะครับซึ่งทางสนามมวยได้ออกแบบนะครับเพื่อจะแจกให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมในการชมมวยไทยที่สนามมวยบางลานะครับ
Mr. Will, tonight we have the 7 bouts, 2 MMA and 5 Muay Thai. Yes, sir. Expecting some big action. A few regulars at Bangla Boxing Stadium tonight. Of course, Lewis Phuket Chalong Muay Thai from Australia. He's always on the show. Seems like he fights once a week. Yes, it's especially Louis Phuket Chalong Muay Thai has a lot of the FC. Yeah, FC, many fans. yes, Many fans in the house. Many fans from Australia. Normally in Phuket, a lot of the Australian. One of them is sitting here. Yes. And the other season maybe Russia, France. Many Russians, many passionate fans. Yes. But wherever they're from, they're all here to enjoy the fine sport of Muay Thai. But 100% every season, Australia. Always Australians. Yes. And then the people who from Australia, they interested in Muay Thai. Yes. We love Muay Thai in Australia. We have many Muay Thai gyms. Many Thai people live in Australia and teach Muay Thai. We have the trainer from Thai to training in Australia. Yes, we're very lucky. Yes, and then many fighter from Australia is famous in the RWS or One Championships. Like me. Yeah. You fight in RWS. Yes. Yeah. Yes, many famous Australians over the years. Toby Smith. Yeah, Toby Smith will fight on 25 He will. September. Last time he training with me. Yes, I remember you told me. He'll be 100%. fighting here in Phuket. Yeah. How good. นะค How รับ good. ขอขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับแม่ได้พูดคุยกับคุณฮิลส์นะครับว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาดูมวยที่สนามมวยบางลาหรือมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนี่ก็ทุกซีซั่นนะครับทางด้านออสเตรเลียนี่ถือว่าอยู่อันดับต้นๆนะครับในบางช่วงซีซั่นก็จะเป็นรัสเซียหรือว่าฝรั่งเศสนะครับอังกฤษอเมริกาเยอรมันนะครับทางด้านตะวันออกกลางก็ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียนะครับโมร็อกโกนะครับพวกนี้ถือว่ารู้จักนะครับรู้จักสนามมวยบางลาเป็นอย่างดีนะครับ And first fight tonight, we've got Mike Tyson, Sit Crew 1. Yes, it's a small weight. Yes, 110 pounds. But the weapon is very heavy. Yes. That's why they call him Mike Tyson, right? He likes to punch. Named for the great boxer, of course. Yeah. And tonight we have the One Championship MMA. Anbara Lion MMA clubs from Russia and Tima Tiger Muay Thai from Kyrgyzstan. Yeah, we've seen both of them fight here on Bangla Saturday Super Fights before. Yeah. And they'll meet tonight for the championship. Yes. And then the Championship Muay Thai. Russia fighting with the Thai people. Alright. Ruslan Phuket Chalong Muay Thai from Russia with James Bonds. Workout Muay Thai. James Bonds is many experienced, approximately 400 fights. Yeah, he fights here all the time, doesn't he? I think he only fought here about a week ago, maybe less. He's always fighting here in Phuket, very active, but he's not an easy fight. But tonight, Ruslan Phuket Chalong Muay Thai is very like the racing star. Aggressive, yeah. Every weapon is very heavy. Yeah, it's very nice. He'll be looking to win by KO, make a big impression. 3 fights continue, win by KO. 3-fight knockout streak Yes. for Russian Ruslan. Let's see if he can make it 4 tonight against a formidable adversary in James Bond Workhouse Muay Thai. Very nice. And then James Bond is the champion from the other stadium. Yes, and so tonight we have the good promoter. Yeah. Daddy, Mr. Daddy and Mr. Sams. Thank you, Mr. Daddy. Thank you, Mr. Sammy Cassidy. Yes, joy They've together. put their heads together. They said, how can we put on the best fights on the island? That's exactly what they've served up, and that's what you'll see tonight. 7 bouts, all action, 3 rounds across the board. Don't blink. And tonight we have some fighter from Mr. Sam's camps also. Yes, Pichai Muay Thai in เอาละ Rawai. ครับตอนนี้เรากลับไปสู่ห้องส่งเจอคุณราฟาสักช่วงหนึ่งครับ Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Bangla Boxing Stadium, Southern Thailand's biggest fight stadium. Tonight, Saturday night super fights presented by Candy, where we bring you the best fighters from all over the world
in Muay Thai and MMA. My name is Rafa. I am your host, and it is my absolute pleasure to be with you tonight as we do Saturday night super fights. But Bangla Boxing Stadium every Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, and Sunday. The biggest fight stadium in Phuket and the south of Thailand. Ladies and gentlemen, the legendary Bangla Boxing Stadium for the past 25 years, the home of the biggest, the baddest, the most serious fight nights in the south of Thailand. Welcome, welcome. Ladies and gentlemen, tonight we have the cameras from Bangla Boxing Stadium YouTube channel. These are the cameras that you can see around me tonight. They are going live to the world via Bangla Boxing Stadium YouTube channel, where you can go and watch back tonight's fight, but also all of the Saturday night super fights from the past previous months since we launched the Saturday night complex in December last year. Welcome, welcome to Thailand, welcome to Phuket. Sawadee Kap, Kopum Kap, thank you very much for joining us tonight, ladies and gentlemen. We have a packed fight card with some of the best fighters from all over the world. We have fighters from Algeria tonight, from Algeria, represented on the fight card, ladies and gentlemen, as well as England. The English are on the fight card tonight, ladies and gentlemen, as well as Uzbekistan. Uzbekistan on the fight card tonight, ladies and gentlemen. USA. The Americans are in the building and represented on the fight card tonight as well, ladies and gentlemen. Russia. We have fighters from Russia on the fight card tonight. Yes, spasibo, brat. Spain, España, señoras y señores, ladies and gentlemen, we have fighters from Spain and from Kyrgyzstan, ladies and gentlemen. We also have fighters from Australia, the Aussies, ladies and gentlemen, of course. Love yous. G'day, how's it going? And Thailand, of course, we have Thai fighters, as you would expect, at Bangla Boxing Stadium in the Kingdom of Thailand. Ladies and gentlemen, tonight's fight promoters, Sam from Australia, as well as Mr. D. And we're also going to be joined tonight by the voice of Bangla Boxing Stadium, Captain Nicky. You guys will get to hear and see Captain Nicky very, very soon. So we have the fighters ready to go from all over the world. What about you guys tonight, ladies and gentlemen, boys and girls? Where are you guys from tonight? In Thailand, of course. Tourists from all over the world with us every week. Welcome to all of our friends from China. Our friends from China, ni hao. Thank you for joining us. Our Chinese friends in the building tonight. Xie xie. Hun hao. Good job. Hello. Ni hao ma. How are? Thank you. Thank you for joining us tonight. What about our friends from England? Any English friends in the building tonight? You all right? Good to have you. Thank you for joining us. The UK in the building, ladies and gentlemen. And what about the rest of our European friends in the building tonight? Our friends from France. Comment ça va? Merci beaucoup. Ça va? Thank you for joining us. Our friends from Italy tonight. Grazie mille. Ciao bello. Come stai? Tutto bene? Bene, grazie. Piacere. Our friends from Portugal, obrigado to our friends from Portugal, our friends from Brazil as well, of course, obrigado. What about our Korean friends? Any Korean friends in the building tonight? Kamsahamnida, 안녕. What about our friends from the Middle East? The Middle East tonight, Saudi Arabia. Kifa. Habibi. Habibi. Shukran kitir. Tawal balik, Habibi. Tawal balik, Habibi. Thank you, great to have you. Thank you to our friends from the Middle East representing with us tonight. Any friends from India? India. Namaste. Kaise hai Hanji? Bariya, bariya. Dhanyawad, shukriya.
Thank you for joining us. Of course, our friends from India, always with us. Thank you so much. And of course, our beautiful people from Thailand tonight, our beautiful staff as well. Ladies and gentlemen, make sure you're tipping at your bartenders tonight and your bar girls as well, please. Popum Kap, Sawadi Kap. Super refs in the building tonight as well. Thank you so much, of course. What about our friends from the USA? Our American friends tonight. Any American friends tonight? If they're here, you'll know about it because usually they are very loud and we love them for that. Good to have you, our American friends. And of course, Australia. Where's our Aussie mates in the building tonight? Aussie, Aussie, Aussie. Aussie, Aussie, Aussie. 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 Aussie, Aussie, Aussie. Good on you. Good on you, the Aussies, always representing in the building. Thank you so much. Good to have you. All right, ladies and gentlemen, without further ado, it is fight time. And for that, we are going to bring onto the ring the first fighters for the night, ladies and gentlemen, with the technique, the fight of Muay Thai. Ladies and gentlemen, introducing first, out of the red corner, his name is Adam. Adam! On a Saturday floor, Bangla Stadium, the crowd wants more. Feels like The official photo presentation of the night, ladies and gentlemen, to start things off. Thank you very much.สำหรับคู่แรกก็เปิดตัวไปแล้วนะครับยังอยู่ในพิธีการของการให้กำลังใจนะครับ Thank you เชิ very ญ much, แขก Alush. Thank you ที่ for เข้ามา joining ร่วม us. ชมในรายการบางลาบ็อกซิ่ง Our friends ส from เตเดียม Saudi นะครับ Arabia in the building tonight. ทางด้านมุมแดงก็จะเป็นอาดัม And บรรดา ladies ศั and กดิ์ FC gentlemen, มวยไทย as is นะครับ customary in the Kingdom of Thailand, can ส่วน everybody ทางด้านมุม please น้ำเงินก็เป็น stand ไม้ up ไท right สัน now สิทธิ์ครูวันนะครับ for the จากประเทศไทย singing นะครับ of the Thai- ทางด้านมุมแดงนี่ก็จากประเทศแอลจีเรียนะครับตอนนี้เราแสดงความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์ก่อนครับ Thank you very much, Kop Kung Kap. Ladies and gentlemen, with the referee ready and the fighters ready, ladies and gentlemen, are you ready for fight number one tonight? Muay Thai action, ladies and gentlemen, introducing first, out of the red corner, weighing in at 110 pounds. He represents his gym, Bandasak FC. Muay Thai, his nation, Algeria. Ladies and gentlemen, his name is Adam.
And his opponent tonight, hiding out of the blue corner, also weighing in at 110 pounds. His gym, Sit Crew 1. His nation, the Kingdom of Thailand. Thailand, ladies and gentlemen, his name is Mike Tyson. Mike Tyson. Good luck, fighters. All right, welcome back to the ring. Once again, it's the first bout we organize weight in 110 pounds. It is his international competition Muay Thai. Red corner Adams Bandasak FC Muay Thai from Algeria. And the blue corner Mike Tyson Sit Crew 1 from Thailand. How do you think about in the first bout tonight, Mr. Hills? Yeah, two of the smaller fighters on the card. I think our lightest bout, 110 pounds, but both look well built for the weight. The Algerian athlete Adam will have the height advantage. He's a little bit taller than Mike Tyson. But Mike Tyson, compact, explosive style. Look for the heavy hands. Yes ครับสำหรับคู่แรกก็อยู่ในพิกัด 110 ปอนด์นะครับทางด้านมุมแดงนี้มาจากประเทศแอลจีเรียนะครับซ้อมอยู่ที่บรรดาศักดิ์ FC มวยไทยนะครับอดัมส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ครูวันนะครับจากประเทศไทยไม้ไทสันนะครับฟังชื่อแล้วแม่หมัดต้องหนักนะครับมาดูว่าวันนี้ทางด้านอดัมเอาอะไรมาสู้กับหมัดหนักทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับผู้ชี้กัดบนเวทีก็เป็นสุริยานะครับสุริยากัดเกลือนะครับเจ้าตีของเรานะครับทำหน้าที่ในคู่แรกนะครับ3 ยกนะครับ3 ยกทางสนามมวยบังลาจัดมวยไตโยตี้3 ยกนะครับเพื่อให้ความมันเกิดขึ้นนะครับไม่มีการเต้นนะครับไม่มีการออกมาเต้นไม่ต้องออกมาดูเชิงไม่ต้องออกมาดูจังหวะนะครับแม่เปิดมานี่ก็ใส่กันเลยนะครับทางด้านสนามมวยบังลาสนับสนุนให้ออกแม่ไม้มวยไทยนะครับศิลปะทุกรูปแบบนะครับที่อยู่ในกติกาของมวยไทยยกที่ 1เริ่มขึ้นครับ Here we go, round number 1 underway. Both fighters a relaxed start, having a look, jumping deep. Adam wants to make his presence felt. You could look for him to use the longer weapons, the teep, maybe a big jab, a heavy low kick opens things up. You can typically expect a heavy, almost kickboxing style from the Algerian athletes, typically quite aggressive, like to throw the hands, use the boxing. Let's see how Adam can use his height advantage against Mike Tyson, who's not phased. Throws back with a kick. He's got a block with that leg though, doesn't he? That could do some damage as the fight wears off. แม่100%แล้วครับทางด้านมุมน้ำเงินนี่มัดหนักแน่นอนครับไม้ไทสันนะครับใครๆก็รู้จักแต่ว่าตอนนี้อาดัมประเคนทุกอย่างนะครับประเคนทุกอย่างให้กับไม้ไทสันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าก่อนศอกนะครับมาดูกันว่าทางด้านไม้ไทสันมีทีเด็ดอะไรนะครับในพิกัด 110 ปอนด์นะครับคู่แรกแม่ฮุกซ้ายลูกนี้มาถือว่าทำได้ดีนะครับมวยหมัดต้องเดินไปข้างหน้านะครับยังจดจ้องอยู่นะครับทางด้านมุมน้ำเงินถือว่าประสบการณ์มวยไทยนี่เยอะกว่าทางด้านมุมแดงนะครับอาดัมบรรดาศักดิ์ FC มวยไทยแต่ทางด้านบรรดาศักดิ์ FC มวยไทยนี่ถือว่าทำมวยได้แข็งแรงนะครับอยู่ในโซนของจังหวัดภูเก็ตนะครับแหมลูกนี้โอ้โหครับอาดัม use big hook on the right side Big on the hook. gate for the first time oh no All over, round number 1. the game is over by game big is hook over. yeah Wow. oh One it's round. amazing with the weapon from Muay Thai big hook the right side very nice oh he followed by the uppercuts also Yeah, he was punching at the แม่ body. ครับสำหรับคู่แรกนี่เปิดมาเนี่ยดูเดือดเลยครับแกฮุกซ้ายก่อนนะครับแกฮุกซ้ายมาก่อนแล้วอัปเปอร์คัตตัดลำตัว I think it was the punch to the body. yes that did in the first time damage. like the body shot Yeah. body shot first
and then he followed the other one. Yeah. Oh, very nice. Very nice. Great performance from Adam. Bandasak FC Muay Thai. Very strong Algerian Yes. fighter. โอ้ Quick one. แม่ครับคู่แรกเปิดมานี่จบเร็วนะครับ มาเร็วเคลมเร็วนะครับแม่ทางด้านมุมแดงนี่ประเคนอาวุธทุกอย่างนะครับ ให้กับมุมน้ำเงินไม้ไต่สันนะครับไม่ได้ออกฤทธิ์เลยครับวันนี้แม่ On the first round, by KO. Ladies and gentlemen, the winner, red corner, Adam Banasak FC Muay Thai from Albania, Algeria. โอ้โหครับต้องแสดงความยินดีกับทางด้านมุมแดงนะครับอาดัมมัตสักเอฟซีเมืองไทยนะครับแม่ขึ้นมาวันนี้นี่ถล่มเลยครับถล่มแม่หมัดเท้ากอดศอกกระเปรกประเคนก้าวกับไม้ไทสันไม่กลัวด้วยนะครับแม่น่าจะเจอฮุกซ้ายลูกนี้นะครับฮุกซ้าย body shot on the left side Yep. Yeah. Right to the liver. yes ribs it's very pain here Very painful, yeah. yes Big celebration from Adam. Who gets things done fast. พูด3ยกเลิกโอเค Two. Ladies and gentlemen, fight number one tonight, Muay Thai fight decided by TKO. The winner from Algeria, Mr. Adam. Congratulations, Adam. Ladies and gentlemen, Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium presented by Candy. Not only do we feature some of the best fighters from all over the world, but also our boy DJ A. We also have a breakdancing show for you guys tonight. And I'm also very happy to say, ladies and gentlemen, that amongst our fight card tonight, we have a ladies fight. The women are coming up next and stepping into the ring right now, ladies and gentlemen. Introducing, fighting out of the blue corner, her name is Neve Grady. And her opponent out of the blue corner tonight, Dwang Homporn. Referee ready, fighters ready, ladies and gentlemen, are you ready? Fight number two tonight, Muay Thai ladies action, ladies and gentlemen. Introducing first, fighting out of the red corner, weighing in at 114 pounds. She represents her gym, Eagle Muay Thai. Her nation, England, England, ladies and gentlemen. Her name is Neve Grady. And our opponent tonight, fighting out of the blue corner, also weighing in at 114 pounds. Her gym, Jare Muay Thai. Her nation, the Kingdom of Thailand. Thailand, ladies and gentlemen, her name is Dwang Ampon. สำหรับคู่ที่2ก็
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านมุมแดงก็จะเป็นเนียมดาดี้ครับอีเกิลมวยไทยนะครับจากประเทศอังกฤษนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินก็จะเป็นดวงอำพรเจเรมวยไทยนะครับคู่นี้อยู่ในพิกัด114ปอนด์นะครับ114ปอนด์ This is the second bout for tonight's weight in 114 pounds Mr. Hills 114 pounds, the lone female bout on the lineup tonight, England versus Thailand. England, another example of a nation that has produced excellent foreign Muay Thai fighters over the years. Almost too many to name. Liam Harrison, yeah Damien Trainer. yes The list goes on and on and on. Fantastic Muay Thai and nation. from England who the first is champion in Ratchadamnern Yes. yeah he is young Yeah. Joe Ryan? yes Yes. it's Joe very Ryan. nice last time I'm training Hugo that is training with me and fight the championship in RWS Yep. with George he is the fighter very nice from England he know how to use the weapon everything until he get the belt Yes. from RWS Yes, many different styles coming out of England, all well trained. So expect Neve Grady to put on a brilliant ผู้ชี้ขาดบนเวที performance ก็ยังคงเป็นสุริยานะครับแม่ก็อยู่ในพิกัด114ปอนด์นะครับทางด้านดวงอำพรนี่สาวน้อยจากภูเก็ตนะครับซ้อมอยู่ที่เจเรมวยไทยนะครับส่วนทางด้านมุมแดงก็ซ้อมอยู่ที่อีเกิลมวยไทยนะครับในโซนของฉลองนะครับอยู่แถวป่าลายนะครับแม่แต่นั้นก็ถือว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็มีนะครับร้านอาหารซีฟู้ดนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสบรรยากาศในจังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนนะครับยินดีต้อนรับแล้วก็ทางสนามมวยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ Mongols removed. We are ready for round number 1. England versus Thailand. ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับทางด้านดวงอภรณ์ทักทายด้วยการเตะขวาแล้วก็ทีบซ้ายแม่แต่มาจากอีเกิลมวยไทยนี่ถือว่าเขานี่เป็นทุกคนนะครับแต่ดวงอภรณ์กดลงมาก่อนนะครับแทงมาแทงครับโอ้โหสาวน้อยคนนี้จากภูเก็ตนะครับโอ้โห Killer Angel it's very nice the knee from the blue corner Yeah. clinching I think Neve's got to be careful in that clinch. yes Dung looks very strong there. แต่แม่ทางด้านดวงอภรณ์วันนี้มาสู้เข่าเลยครับแม่ไม่กลัวทางด้านอีเกิลมวยไทยนะครับอีเกิลมวยไทยนี่ก็ประเภทเข่าในนะครับแม่วันนี้ดวงอภรณ์อ้าว1-2มาอ้าว Ooh. ไม่ได้นับนะครับลูกนี้ถือว่าเป็นการลื่นล้มนะครับดวงอภรณ์บวกขวามาดวงอภรณ์ตีบซ้ายดวงอภรณ์พยายามที่จะกดลงมาแม่ทางด้านเนียมกราดี้ยังตกใจอยู่หรือเปล่าครับต่อย1-2มาแม่ดูจังหวะขัดไปนิดนึงครับทางด้านดวงอภรณ์ต่อย1-2พยายามที่จะกดแล้วก็แทงถือว่าจับได้เปรียบนะครับทางด้านดวงอภรณ์ Duang Ompon so far looking strong in that clinch. Yeah, clinching. He look like he's strong. Spinning back kick. Both ladies have got to be careful while punching. Chins are up in the air. Maybe Niam Draghi is exciting with the game, but now she control the game by punch. Big punches and elbows to close out the ยก round. ที่หนึ่งได้ก่อนครับ Neve punching well, just needs to keep her defense tight, opening up a little bit as she punches, but having a lot of success at the end of that round. It was a back and forth one. Let's take a look at some of the replays. Kick off balances Neve. She returns to her feet. Duang Ompon doing a good job every time they clinched up, strong with the locks, landed some big knees, but there's Neve just charging forward. Very strong close to the round. That'll give her some confidence coming into round number 2. แม่ทางด้านดวงอภรณ์ขึ้นมานี่กะจะโน้มมาตีเข่าอย่างเดียวนะครับแม่อย่าลืมว่าทางด้านมุมแดงนี่
ก็ยังมีหมัด 1-2 นะครับต้องระวังหมัดให้ดีนะครับทางด้านดวงอภรณ์อันนี้ต้องอยู่ที่ทีมงานด้วยนะครับจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับดูเหมือนว่าเขาในทางด้านดวงอภรณ์จะดีกว่านะครับแต่ก่อนเข้าไปมันต้องถูกหมัด 1-2 นะครับดูว่ายกที่ 2 สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับยกที่ 2 เริ่มขึ้นต้นครับ Yokdi Song round number 2. It's not going to be a secret where each girl wants to be in this round. Duang Ompon had some success clinching. Neve landed some heavy hands and elbows. Let's see who can impose their will this round. แม่ทางด้านดวงอภรณ์น่าจะมีอะไรนำมาก่อนนะครับนี่ครับถ้าพลาดมานี่จะถูกโต้แบบไม่ยั้งนะครับทางด้านมุมแดงเนียมกราดี้นะครับ น่าจะมีลูกนำมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทีบนะครับแน่สวยมากครับจะเป็นต่อย 1-2 แล้วจับนะครับดูเหมือนว่ายกนี้ทางด้านมุมแดงเนียมกราดี้จะตั้งสติได้แล้วนะครับแม่ล็อกมาเอาละมาดูยาหมดแรงนะครับทางด้านดวงอภรณ์มุมแดงเริ่มที่จะเตะล่างออกมาจับตีได้อยู่นะครับทางด้านดวงอภรณ์เร่งมากไม่ดีนะครับเอาละยุ่งไม่ยุ่งดูนะครับว่าทางด้านดวงอภรณ์ยกแรกเร่งไปหรือเปล่าครับดวงอภรณ์ถูกนับนะครับกรรมการพิจารณาแล้วว่าเพื่อความปลอดภัยต้องจับนับก่อนนะครับนี่คือการตัดสินใจของสุริยากลัดเกลือนะครับเอานับถึง8เริ่มต้นครับต่อยครับแม่เร่งไปแล้วนะครับตอนยกแรกทางด้านดวงอภรณ์เอาละต้องแก้สถานการณ์ในยกสุดท้ายให้ได้นะครับ Powerful round number 2 for the English boxer. Finished very strong, swinging all the way to the final bell. Certainly in round number 2 appears to have Duang Ompon's number. Back in those clinches, Neve made some adjustments, evidently got some good advice from the corner because wasn't having too much trouble in the clinches that round, and just an all-out barrage in the corner forced the referee to step in with an 8 count. Everything looking good for the red corner coming into round number 3. It's going to take a big swing in momentum for Duang Ompong to snatch this one back. เอาเรามาดูกันนะครับว่ายกที่ 3ทางด้านมุมน้ำเงินเขาจะแก้ยังไงครับแม่ยกแรกทางด้านดวงอภรณ์นี่เร่งมากไปหรือเปล่านะครับ Some big moments for Neve Grady in the red corner. Let's see if she goes hunting for the stoppage in round number 3. Looked like she was giving Duang Ompong just about everything she could handle in round 2. Yok di Sam, final round. มาดูในยกที่ 3นะครับเริ่มต้นแล้วครับยกที่ 3นี่ดวงอภรณ์ออกมาบวกนะครับ As predicted, Neve is on the front foot right away, forces the 8 count in the opening seconds of the final ยก round. ที่ 3โดนนับอีกรอบนะครับทางด้านดวงอภรณ์ This one could be close to finished. More heavy hands from the English fighter. Uppercut. ชาวต่างชาตินี่ถือว่าแข็งแรงนะครับเขาไม่กลัวอาวุธด้วยนะครับเขาแม่ก็ต่อยจับนะครับน่าจะมีการจับนะครับแม่ Referee has seen enough. Third round stoppage. Neve Grady will take home the victory on Bangla Saturday night super fights. Very strong performance. Was given some trouble in the clinch in round number 1. Adjusted as necessary. And it was the boxing that was just too much. We will send it back center ring. นี่รอผลอย่างเป็นทางการแล้วครับตอนนี้ Fight finish on
Ladies and gentlemen, the winner, Neil Grady, Eagle Muay Thai from England. ทางด้านมุมแดงนะครับเนียมกราดี้นะครับอีเกิลมวยไทยจากประเทศอังกฤษนะครับแม่สำหรับคู่มวยหญิงคู่นี้นะก็แม่ก็ถือว่าไม่ครบยกนะครับ ถึงจะ3ยกแต่ว่าก็โดนจับไปในยกที่3นะครับสำหรับคู่ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศของ MMA นะครับ Thank you very much, DJ A. Special guest tonight, Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. Ladies and gentlemen, we have an amazing fight card still to come tonight, including 2 championship fights, ladies and gentlemen, at Bangla Boxing Stadium, an MMA championship fight and a Muay Thai championship fight, ladies and gentlemen. And unfortunately, we have to announce that fight number 3 tonight, which was scheduled between Abbas from Uzbekistan and Lewis from Australia, has been cancelled as one of the fighters unfortunately had a motorbike accident on the way into the venue tonight. So fight number 3 between Abbas and Lewis unfortunately has been postponed, ladies and gentlemen. But coming your way right now, fight number 3. It is an MMA fight, ladies and gentlemen, mixed martial arts. Yes, ground and pound, submissions, elbows, knees, kicks, and punches. MMA action coming your way right now, ladies and gentlemen. Introducing first, fighting out of the blue corner, Frank the Tank Lorenzo. And his opponent out of the blue corner, ladies and gentlemen, Munis Farmanov.สำหรับคู่ต่อไปก็จะเป็นในรูปแบบของ MMA นะครับ Are you ready for MMA action? Coming your way right now. Introducing first, fighting out of the red corner, weighing in at 136 pounds. He represents P-Chai Muay Thai, ladies and gentlemen. His nation, he represents 2 nations tonight, Cuba, Goa, and USA. Ladies and gentlemen, his name is Frank the Tank Lorenzo. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, weighing in at 140 pounds. He represents Lions MMA Gym. His nation, Russia, Russia, Russia. His name is Munis Farmanov. Here we go. As the MC announced, bout number 3 unfortunately cancelled late notice as one of the combatants had a motorbike accident on the way to the venue. Have to be careful if you're getting around on a motorbike here in Phuket. But we'll move on with
Our scheduled bout number 4 under mixed martial arts rules between Frank the Tank, representing Pichai Muay Thai, and the United States of America, and Muniz from Lions MMA Club. We've seen Frank a couple times here on Bangla Saturday Night Super Fights, just chipping away, building his experience, and a very formidable athlete. A big test waiting for him in the Russian, who's already switched stance a couple times, a couple different looks. Coming from the blue corner, Frank mobile on the feet, kicking for that calf. A good idea against a fighter who likes to switch stances is to disrupt the base, chop away at the legs, going low towards the calf. A very good way to take away the mobility of your opponent. Muniz swinging big, punching at all angles. Calf kick once again answered in kind. Checks the low kick there. That's good defensive awareness from Frank. Spin attempt. Frank in on the body lock and secures the takedown. Up against the ropes. Aiming to pass. Perhaps secure mount. Muniz just aiming to control the posture. Frank trying to open things up with a little bit of ground and pound into half guard. Frank frames with the elbow. Good position to get his posture, which he does. Look for Frank to try to get tall and rain down some ground and pound. Muniz is holding on for dear life here. We're early in round number 1. A lot of time for Frank the Tank to work. Dropping elbows. Onto the back as Muniz attempts to stand up. Frank is isolating an arm. Referee keeping a close eye. Unfortunately loses position. Sacrifices his back, but he's back on top. Brilliant scramble. Nice work from Frank. They are almost out of the ring, so referee Campbell Symes will reposition them. Brilliant refereeing there. Doesn't disrupt the flow of the bout, but protects the athletes. Frank is on top and raining down blows. This could be the end. Muniz has no answer. Referee Campbell Symes keeping a very close watch of the action. We may be very close to a stoppage in the very first round. Muniz is getting all he can handle here. Just trying to hold Frank's posture. Referee Campbell steps in. It is all over. TKO win for Frank the Tank. Making his name, working his way up the ranks here at Bangla Saturday Super Fights. Frank the Tank reigns supreme. The Cuban missile detonates again here at Bangla Super Fights. แม่สำหรับ MMA คู่แรกก็จบเร็วนะครับค่ำคืนนี้ We are flying through the fights tonight. 3 bouts, 3 stoppages so far. Nothing but KOs here. Bangla Saturday Night Super Fights live on YouTube. ครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีสำหรับท่านที่เข้ามาชมณตอนนี้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แม่วันนี้มีแต่ชนะนกเร็วๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นMMAหรือมวยไทยนะครับสำหรับคู่ที่4นี่ก็จะอยู่ในรูปแบบของมวยไทยนะครับ Thank you very much, DJ A. Ladies and gentlemen, welcome back to Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium. In case you didn't know, Saturday Night Super Fights, the only fight night in southern Thailand where you can see the best fighters, but also DJs and, yes,
breakdancing crew. Ladies and gentlemen, introducing to you right now the best, the finest breakdancing crew on the island of Phuket. Ladies and gentlemen, make some noise, make them feel welcome. Andaman Crew! Yeah! One, two, three, four. Blood and sweat on the Saturday floor. Bangla Stadium, the crowd wants more. Fists like thunder, kicks like fire. The tongue's heat fills the fighter's desire. Bangla fight night, feel the roar. The cat echoes, can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. All right, here we go, here we go, here we go. Warriors clash and collide. Every hit breaks through the tide. Bangla Patong where legends rise. Yeah, Under bright lights, fist alive. Bangla fight night, feel the roar. The cat echoes, can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. He strikes off with a lightning scream. Elbows cut through the opponent's dream. More M&A, the rhythm of pain. Victory, sweat, falls like rain. Andaman Crew, ladies and gentlemen. Crowd's alive, the air's a spark. Bangla Patong ignites the dark. Saturday night, the fists collide. And Phuket's heart, the fighters stride. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. What the light night, feel the roar. The cat echoes, can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. Ladies and gentlemen, make some noise for Andaman Crew! Always a special show when the Andaman Crew do their thing here at Bangla Saturday Super Di Fights. mak pibao. Can you dance like that? I cannot do that. Can't do that, yeah. I can't do it either. I don't have the mobility. Give it up one more time, ladies and gentlemen. That is Andaman Crew. Part of Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. Every week, the best fights, breakdancers, DJs, and of course, the most awesome crowd. Thank you so much for joining us. We're gonna get back into the fight action right now, ladies and gentlemen, for fight number 4 tonight. It is going to be another Muay Thai battle, ladies and gentlemen. It is an international Muay Thai battle. And introducing first, fighting out of the red corner tonight, Armando. And out of the blue corner, ladies and gentlemen, Pichayut. Referee ready, fighters ready. Ladies and gentlemen, are you ready for fight number 4
tonight's Muay Thai action coming your way right now. Introducing first, fighting out of the red corner, weighing in at 147 pounds. Representing his gym, Eagle Muay Thai. His nation, España, Spain. Ladies and gentlemen, his name is Armando. His opponent tonight, fighting out of the blue corner, weighing in at 145 pounds. His gym, Sit Chang Thai. His nation, the Kingdom of Thailand. Thailand, ladies and gentlemen, his name is Pichaiyut. ครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านอามันโดอีเกิลมวยไทยนะครับจากประเทศสเปนส่วนทางด้านมุมเมืองก็จะเป็นพิชัยยุทธสิทธิ์ช้างไทยนะครับในพิกัด147ปอนด์ Thailand versus Spain in the 147-pound division. Armando representing Eagle Muay Thai, who we've already seen once tonight have a very strong performance against Thailand. So Armando will be aiming to repeat the feat. Pichaiyut is a regular, fighting here at Bangla and elsewhere in Phuket. A very strong classical stylist with a great kick. Let's see how this match shapes out. Spain, another nation well known for producing high-level Muay Thai athletes, well known for their pressure style, heavy hands that will put the femur style of Pichaiyut to the test. ทางด้านมุมแดงนี่อามันโดนี่รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่2นะครับที่เข้ามาทำการแข่งขันที่สนามมวยบางลานะครับส่วนทางด้านพิชัยยุทธที่ถือว่าเจ้าบ้านนะครับวันนี้อยู่ในพิกัด147ปอนด์นะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีก็จะเป็นวิทริศแสงอรุณทางด้านสนามมวยบางลาก็ยังคงสนับสนุนศิลปะการไหว้ครูนะครับยังมีรางวัลให้นะครับในกรณีที่นักมวยขึ้นมาแล้วก็ไหว้ครูได้สวยงามนะครับถูกต้องตามกติกานะครับไม่ว่าจะเป็นท่าปฐมท่าขึ้นพรมนะครับไม่ว่าท่าใดครับถูกต้องนะครับทางสนามมวยก็ยังสนับสนุนและก็ให้เงินรางวัลนะครับสำหรับค่ายที่สนับสนุนการไหว้ครูนะครับคู่นี้ถือว่าปัดหัวตัวเท่านะครับในพิกัด147ปอนด์ฟังกติกากันนิดนึงจากวิทริศแสงอรุณนะครับยกที่1เริ่มขึ้นแล้วนะครับทางด้านมุมแดงก็จะเป็นอามันโดจากประเทศสเปนนะครับฝึกซ้อมอยู่ที่อีเกิลมวยไทยแม่ถีบซ้ายได้สวยงามครับวางซ้ายมาทางด้านพิชัยยุทธโต้ขึ้นซ้ายไปมวยคู่นี้อาวุธและก็สไตล์การชกคล้ายๆกันนะครับแม่ทางด้านอามันโดแม่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแม่ลูกนี้โอ้โหArmando showing some strength in the clinch. แม่ถือว่าไม่ง่ายนะครับจับพิชัยยุทธลูกนี้ลงมาในลักษณะที่สวยงามด้วยไม่แค่ฮุกซ้ายมาพิชัยยุทธพยายามที่จะโต้แข้งซ้ายมา Look for a nice switch left kick from Pichaiyut. He's fast with it. Armando holding centering, looking very strong so far. อามันโดวางขวามา
Both Man, sides Pichayut very relaxed. Back into the พยายาม clinch ที่ they จะ go. จับในนะครับ อามันโดพลิกออกมาแทงอามันโดขวางหน้าลูกนี้แล้วก็แทงซ้ายยัดไปนะครับ แม่ทำได้ดีครับทางด้านอามันโดเขี่ยซ้ายมาทีบแม่มีลูกถีบหน้าขาด้วยครับแหมไม่ธรรมดาครับทางด้านอามันโดพยายามที่จะเจาะล่างมาขยับเข้าหาทีบซ้ายนำต่อยขวาขวางหน้าแทงได้ไม่ได้ลูกนี้ตีแกยัง Armando Yeah, just but looks yeah, far too Tam strong in Jom the Dai, clinch. Pichayut วางซ้าย Nice kick on the break from Armando. Jumping knee attempt. Pichayut answers with the kick, but nothing really lands for either side. Another left kick. It's a weapon of choice from Pichayut. Left kick again lands over the arms. Right kick comes back from Armando and left kick, kicking from both sides. Good diverse kicking game from the Spaniard. Comes up high with that one. Pichayut getting aggressive now, throwing the hands. Punches up high, throws the right hand down to the body. Good teep from Armando. Controlling the range. Left kick lands. แม่ answered แลก in ซ้ายกัน kind. ลูกนี้ถือว่าสวยงามนะครับพิชยุทธวางซ้ายอีกทีนึงอามันโดยังยิ้มเขินอยู่นะครับแม่ลูกนี้ก็ต้องมีเจ็บบ้างแล้วครับโดนหน้าแข้งไปวางขวามาแม่เหยียดสุดเลยแกบังได้สวยนะครับทางด้านอามันโดหมดยกที่1ครับมาติดตามกันในยกที่2 Round number 1 in the books. Looked like Pichayut for the most part just taking his time, testing at different ranges. He continued to press into the clinch with Armando, but Armando just seemed too strong there. There's that beautiful off balance. ดูมันว่าทางด้านอามันโดนี่แม่มีเหลี่ยมตัวด้วยนะครับสามารถจับในแล้วก็มีจังหวะในการพลิกตัวนะครับให้คู่ต่อสู้ล้มลงได้นะครับแหมไม่ธรรมดาครับทางด้านอามันโดหรือว่ามาหาประสบการณ์ในประเทศไทยอยู่หลายไฟต์นะครับทางด้านอามันโดต่อยทุกเวทีนะครับวันนี้มาถึงเวลาที่ต้องเจอกับจอมเก๋านะครับทางด้านพิชัยยุทธสิทธิ์ช้างไทยRound number 2. Let's see if Pichayut picks things up this round because Armando showed some good strength in round number 1. It's going to take some work, a little bit more power, a bit more. Pichayut's got to put a little bit more behind those kicks if he's going to give Armando anything to worry about. Right onto the front foot ยก is นี้ Armando. มันว่าทางอามันโดต้องเดินเข้าหาพิชัยยุทธแล้วครับวางขวามาโอ้โหแลกกันค They นละดอก trade kicks. Armando goes last, wins the exchange, teeping at the leg. Good show of ring control. Some nice fakes from Armando. He's got nice style, the Spanish แม่อั boxer. ปคัดลูกนี้แกอัปคัดนำได้สวยนะครับทางด้านอามันโดเขี่ยล่างมาพิชัยยุทธแม่ยังดูนิ่งๆนะครับแต่ขวาของอามันโดไม่ธรรมดานะครับแม่โอ้โหลูกนี้แม่กะฮุกซ้ายนะครับที่ลำตัว Kick to the leg from Pichayut. เตะสวยมากนะครับทางด้านอามันโดลูกนี้ Both sides look a little bit more fired up this round. Uppercut and right hand both miss. Some nice movement from Pichayut. Liking that leg kick this round so far is the blue corner. There he goes again with it. Little smile. A little bit of mind games perhaps. Elbow attempted. Pichayut moving very well. Big left kick lands. That's probably the heaviest kick so far this round.
ทางด้านพิชยุทธพยายามที่จะหมุนออกซ้ายออกขวานะครับแม่เพื่อผ่อนน้ำหนักนะครับผ่อนน้ำหนักจากการเตะของอามันโดนะครับแม่วันนี้อามันโดมาอัปเปอร์คัตซ้ายได้สวยงามนะครับแม่วางซ้ายด้วยโอ้โหมาวันนี้ครบเครื่องนะครับทางด้านอามันโดอีเกิลมวยไทยนะครับโอ้โหแม่ทะลุเข้าไปนี่ก้านคอเลยนะครับแกนำด้วยการเย็บซ้ายออกมาก่อนนะครับวางซ้ายมาควันศอกซ้าย There's that big left kick. แทงมาควันศอก Elbow โอ้โหโดนนะครับลูกนี้แม่พิชัยยุทธนี่ครับความเก่านะครับจากหนักเป็นเบานะครับมันโดตวัดขวาขึ้นมาอีกทีนึงพิชัยยุทธคืนมาระหว่างล่างกับบนแล้วครับพิชัยยุทธแม่น่าจะเสียบซ้ายมาลูกนี้อามันโดถีบขวาไปฮุกซ้ายมาอามันโดอัปเปอร์คัตแม่พิชัยยุทธสับลูกนี้ไปครับแม่ตีมากแม่แกเด้งสวยด้วยครับตีโอ้โหหนีออกไม่ออกครับทางด้านพิชัยยุทธตีFew big knees that will score well for the red corner. Very strong in the clinch, isn't he? Yes. Tonight it looks good from Armando. Yeah, good style from Armando. Pichoyo still chipping away that leg. Big elbow. Good competitive round number ยกที่สอง 2. นะครับแม่สับศอกซ้ายลูกนี้ถือว่าโดนนะครับแกมีจังหวะนาทีทองด้วยนะครับทางด้านอามาโดนี่คือทีมงานของด้านอีเกิลมวยไทยนะครับมาดูกันว่าในยกสุดท้ายนี้ใครจะมีทีเด็ดนะครับระหว่างพิชัยยุทธทางด้านมุมน้ำเงินนะครับกับอามันโดนะครับ Could be 2 rounds to nothing for the red corner. Let's see what Pichoyo can do in the third and final. Yok di Sam, Yok Sutai. ยกสุดท้ายนะครับยกที่3แม่หิวพูดเสียชัดเลยวางขวามาทางด้านอามันโดดูเหมือนว่าอามันโดจะมั่นใจนะครับต่อย 1-2 มาพิชัยยุทธโอ้โหวางซ้ายของอามันโดแม่แกทำได้ดีนะครับวันนี้อามันโดอย่าชะล่าใจนะครับอาวุธมวยไทยทางด้านพิชัยยุทธนี่แกเป็นทุกลูกนะครับนี่คือเจ้าของตำรับนะครับมาแข็งแรงจริงๆครับทางด้านอามันโดวันนี้ Another effortless off balance from Armando. Step in, right แม่ elbow มี from ศอกกลับ Pichoyo. นะครับทางอามันโดมั่นใจแล้วครับเดินเย็บซ้ายเตะซ้ายนะครับแม่พยายามที่จะควันศอกขวานะครับทางด้านอามันโดเตะซ้ายมา2 ทีพิชัยยุทธพยายามที่จะเจาะพับในมานะครับพับในอีกทีหนึ่งพับในอีกทีหนึ่งพับในอีกทีหนึ่งHeavy hands from the Spaniard. Pichoyo hacking away at the lead leg. But thus far, Armando unfazed. Big jab hurts Pichoyo. And a hook sends him to the floor. Could we have yet another KO?
แม่ Armando's closing in. This could be the โอ้ end. โหต้านไม่อยู่แล้วครับ Pichayu is down หนักจ once ริงๆครับทางด้าน again. อาร์มันโดอีเกิลมวยไทยนะครับ It's all over. Another Oh. KO. แม่ All knockouts tonight. Yes, all right. All the game had passed. Knock out. Be a quick night. No work for the judges. Nice easy one for them. แม่ต้องรอผลประกาศอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึงนะครับ ชนะ 100% อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องมีการยกมือจาก Ladies กรรมการ and นะครับ gentlemen, on the final round, the winner by KO. Ladies and gentlemen, the winner, Amanda Eagle Muay Thai from Spain. Armando Eagle Muay Thai takes a strongly fought knockout win, brings another victory back to Eagle Muay Thai, who have had a good night tonight. 2 wins for Eagle. Yes. And we will move on to our championship bouts this evening. 1 mixed martial arts title fight and 1 Muay Thai, our semi-main and main events for this installment of Bangla Saturday Night Super คู่ Fights. ต่อไปก็จะเป็นการชิงแชมป์ MMA นะครับ ในพิกัด 136 ปอนด์นะครับ จากประเทศรัสเซียกับคีร์กิสถานนะครับแม่ถือว่าเป็นคู่ปรับกันนะครับ ประเทศนี้ 2 ประเทศนี้ถือว่าเป็นคู่ปรับกันในที่สนามมวยบางลานะครับ เพราะว่าทางด้านคีร์กิสถานแล้วก็รัสเซียนี่แม่มาฝึกซ้อมมวยไทยเยอะมากนะครับที่จังหวัดภูเก็ตของเรานะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวได้อย่างดีนะครับในกีฬาประเภทมวยไทยนะครับ ทางด้านสนามมวยบางลาก็สนับสนุนเต็มที่นะครับให้มีการแข่งขัน MMA และมวยไทยนะครับแต่บางครั้งก็มีคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งกีฬาประเภทการต่อสู้นี่แม่ทางด้านสนามมวยบางลายินดีนะครับอีกไม่นานนะครับจะมีการแข่งขันไหว้ครูนะครับชิงแชมป์โลกนะครับทางด้านคุณสมบัติสิงคละและคุณนัตกรนะครับพร้อมด้วยโปรโมเตอร์ดาดี้นะครับกำลังประชุมหารือกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นในช่วงไหนนะครับคอยติดตามข่าวนะครับทางสนามมวยจะแจ้งให้ทราบนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนมวยไทยอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าศิลปะการไหว้ครูนี่ถือว่าเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับของกีฬาประเภทมวยนะครับน่าจะเป็นของขวัญจากโปรโมเตอร์แล้วครับเป็นคุณราฟาหอบขึ้นไปนะครับ Ladies and gentlemen, ส welcome มนา back คุ to ณนะครับ Saturday Night Super Fights at Bangla ประเภท Boxing ทั้งแจก Stadium. ทั้งแถมนะครับ Going ใจ live ถึ to ง the พึ่ง world ได้นะครับ via the Bangla Boxing Stadium YouTube channel, where you can watch back tonight's fights as well as all of the previous Saturday Night Super Fights we've had since we started in December 2025. We're going to have a little bit of fun before we get into championship fight time, ladies and gentlemen. We are in a giveaway mood. We're in a very giving mood. So we're going to gift you an extra 10 Bangla Boxing Stadium t-shirts. So, DJ A, drop me a beat and let's have some fun with the crowd. Thank you. Everyone push your head up. Push your head up. It's giveaway time, ladies and gentlemen. You guys want a t-shirt at the back over there? Hands up in the air. Hands up in the air, all the way at the back, yes. Yes. Show. You ready? Show. Yes. 1, 2, 3. Good catch.
You guys over there, you want a t-shirt? Yes. Hands up in the air, hands up in the air, hands up in the air. Yes, 1, 2, 3. Good catch. At the back, family, at the back, family. You ready? 1, 2. You can do better than that. Okay, 1, 2, ready, 3. Good catch. 3 from 3. Very good, Rafa. Red one, red one. You guys want a red one at the back? Yes. Okay, I'm gonna try. 1, 2, 3. I'm very sorry, I'm very bad. This side, hands up in the air, hands up in the air. 1, 2, 3. Close by, hands up in the air. 1, 2, 3. And one more over here, guys, hands up in the air. 1, 2, 3. In the VIP, nice and easy. Red one? Okay. We'll make that happen for you. All right, guys, hands up in the air. Yes. 1, 2, 3. Who wants one? Do we want one? Okay, I'm gonna try again. Ready? Congratulations, Habibti. Hands up, t-shirts. Yes, Aussie crew, Aussie crew. Hands up, t-shirts, t-shirts. Blue one, blue one, blue one, blue one. Hands up, hands up, hands up. Over that side. At the back again, at the back. Last one, last one. At the top. Tie, tie, tie. Ready? Come on, Cap. Okay, ladies and gentlemen, thank you so much for having fun with us tonight. Bangla Boxing Stadium, Southern Thailand's biggest fight stadium. This is Saturday Night Super Fights. And ladies and gentlemen, right now, it is championship time.
at 136 pounds, representing his gym, Lions MMA Club, his nation, Russia, Russia, Russia. His name is Alvaro Conquistador Abdulayev. And his opponent tonight, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he wants the belt and he's ready for war. Weighing in at 138 pounds, representing the gym that started it all, ladies and gentlemen, the mighty, the famous Tiger Muay Thai in Geelong, his nation, Kyrgyzstan. His name is Timur Joyko. Ladies and gentlemen, it's the championship fight, MMA fight, round one. Round number one, here we go. MMA Championship action. ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับ Albara from Lions MMA Club versus Timo from Tiger Muay Thai. We've seen Albara a number of times here on Bangla Saturday night super fights. Strong wrestling style, as I say that, shoots in on a takedown, unable to get it thus far, but lands a knee. Expect some competitive action here. Two strong mixed martial arts nations. Couple big knees coming back from Timur. Albara's on top, pushing in towards the ropes. Locked on the body, tries to go in on the single leg, unable to get it. Timur is in control of the left arm of Albara. Loss of posture. Timur's in on the neck. See if he goes hunting for the choke. Arm in currently for Albara. Timur perhaps hunting for that guillotine. Looks to his corner for instructions. Hands locked over the arm. Albara still fighting for that takedown. Needs to be wary of where his neck is. Knees from Timur. Force a little bit of separation. Body shot. That doubles Albara over. Takes a big deep breath. Might have been hurt by that one. Inside leg kick. Hook. Tidy boxing from Timur. They box well at Tiger. Punches landing, spinning back fist. Doesn't do a ton of damage, but affords Albara a little bit of separation. Steps in behind that hook again. 1-1-2. Left kick. Swinging uppercut and a knee. Uppercut lands. That gets the respect of Albara. They exchange hands on the inside. Jab for jab. Body kick. Overhand lands. Some heavy striking from the Kyrgyzstani athlete. Pace has slowed. Albara shoots in on a takedown again. A mirror image of what we saw. Similar positions. Good grappling defense from Timo, who finds space for some knees and pushes Albara back. They break. Big round for the blue corner, who's happy with his work. He'll get some instruction. ผ่านไปยกแรกนะครับดูเดือดทีเดียวครับอันบาร่าเกือบเสียท่านะครับในช่วงต้นยกนะครับ
โดนทั้งบอดี้ช็อตแล้วก็ล็อกลูกนั้นเนี่ยแก้รอดมาได้ครับมาดูในสถานการณ์ของยกที่ 2 นะครับAlbara looks absolutely raring to get back into it, getting some love from the crowd. Maybe trying to send a message across the ring to his opponent that he's still in this, that he's still strong, that he's still got gas in the tank. Look for a big round number 2 from these two. Left kick to open from Timo against the hard charging Russian. Jumping knee. Timo getting creative. Snapping jab. Forces Albara back. Albara preferring the short shots, the hooks. Timo just controlling the อัน distance. บาร่าพยายามที่จะบวกซ้ายขวาอยู่นะครับตอนนี้ถือว่ายังกุ้ยสุดแม่ลูกนี้จับมาทางด้านทีมาพยายามพลิกตัวนะครับแม่ Albara shoots in again, but so far this fight unsuccessful on about 4 takedown attempts. Big right cross, turns the head. There's another one. Albara says it's going to take more than that. Kicks high into the back fist. What a chin on the Russian. What will it take to put Albara away? Step up knee. The Russian looks hurt. Spinning back fist, trying to get himself back into this one. Covers up, tries to shoot in again. Timo's wise to it once again. Knees up the middle. Albara might be hurt. He's eaten some big shots. Not a lot of strength on this takedown attempt. Swift reversal, but Timo once again able to retake the center of the ring. Big kick. That's hurt. That's hurt Albara. Hands landing. Referee watching closely. We don't have long left in this round. Another takedown attempt, another sprawl. Great wrestling from Timo. He wants to get back to landing big strikes. He's hurt Albara this round. Knee up the middle. Knee once again. Not a lot coming back from Albara anymore. Stuffs yet another takedown. Not a lot of power behind anything Albara is doing at this point. Timo's in full control. Possibly looking to separate and keep striking. Big knees, elbow. He looks to the ref to say, what's it going to take to get the stoppage here? แม่แกทนท้ายาททีเดียวครับทางด้านอันบาร่า More ดู big เหมือนกับ punches. กรรมการพยายามที่จะดูจังหวะที่จะจับนะครับแม่แต่แกยังสู้นะครับแม่ We will go to the third and final. Looked for a minute there. Like Timo might get the stoppage, but Albara, the Russian, as tough as they come. There's that big jumping scissor knee. That was the first one that's appeared to do some damage. And Albara was pretty much backing up the rest of the round. Big right hands over the top. Uppercut up the center. Knee to the midsection. That'll take the gas out of you. It was one-way traffic for the fighter from Kyrgyzstan. But once again, Albara first back to his feet. He's got a lot of spirit, the Russian.
Third and final round. Timo right back on the front foot. He still smells blood. The smell fresh in his mind from round number 2. He kicks high. Spinning back kick. Pushes Albar into the corner. He thinks about the takedown. He spins right back. Both sides going at each other like tornadoes. Albara hunting for that takedown again, and he gets it. That's the first successful takedown for Albara in round number 3, but he's got his work cut out for him. He needs a stoppage to take home the win in this one. Timo, patient as anything, looking to his corner for some instruction. Albara has stuck to him like glue throughout this fight. Just some rabbit punches from Timur. Just keeping busy. He's comfortable. He's composed. He knows he's in control of this one. Elbowing away at the rib cage of Albara. He wants to advance position, but he's got to get out of here or he's just going to have his midsection attacked. Good patient approach from Timur, who might be hunting for a guillotine now. He's got one arm under. The other hand is free, controlling the arm. Just looking to stop Albara from advancing position, and there's not a lot he can do from this corner post. Not a ton of space for Timo to fight for the submission, but not a lot of room for Albara to work as Timo raining big elbows to the midsection that might seem insignificant, but that'll do some damage. They're back to their feet. Big knee up the center, another big knee. Elbow over the guard. What does it take to put this Russian away? Body shot, teep to the midsection. Albara kicks back. Timur is relentless. Albara has slowed a lot this round. Elbows coming in hot and heavy. High kick just misses. Teep to push Albara back into the corner. Big right hand. Sends Timo staggering. This could be the end. Knee. Albara yet to drop. Another big right hand. Campbell's going to stop it. Third round TKO victory for Timo from Kyrgyzstan, representing Tiger Muay Thai. What a fight. What a show of toughness from Albara. Took everything to put him away, and he never hit the floor. Referee Campbell Symes wise. Sometimes these fighters need to be saved from themselves. Very strong performance from Timo. Yes. He picked his shots. He didn't rush. And in the end, the offense from the Kyrgyzstani athlete, simply too much to deal with. We'll send it centering to make it official, and that is it for MMA tonight. One more Muay Thai Championship bout still to come.ทีมมาไทเกอร์มวยไทยก็เอาไปครองนะครับในพิกัด136ปอนด์ในประเภทของ MMA นะครับแม่อันบาร่าก็ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวคนนี้อดทนมากนะครับแม่ดูเหมือนจะอยู่ไม่ได้สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้จริงๆครับทนมาถึง3ยกนะครับ Okay, welcome from Australia. Zach, come up, order the pass the belt for the champion.
ก็ยังคงเหลืออีก1คู่นะครับในประเภทมวยไทยนะครับชิงแชมป์ในพิกัด149ปอนด์นะครับหรือว่าเป็นมวยไทยนานาชาตินะครับระหว่างนักชกจากรัสเซียนะครับกับประเทศไทยของเราLadies and gentlemen, welcome back to Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium presented by Candy. Guys, before we go anywhere, straight after the following fight, which is the final championship fight of the night, ladies and gentlemen, you're all invited to the official after party at Candy. Just around the corner, guys. You guys can come and have a drink with us, play some pool, have some fun, watch some screens with a lot of the coaches and the fighters from tonight's fight card. Saturday Night Super Fights, presented by Candy. Join us for the official after party. Ladies and gentlemen, we'd like to take 1 second to say thank you to our fight promoters tonight, Mr. T and Sam Cassidy, to our bartenders, our bar staff, and everybody here at Bangla Boxing Stadium, and of course to you for joining us tonight. But right about now, ladies and gentlemen, it is championship time. Very special guest, Rauchi.
Russia. His name is Ruslan. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, weighing in at 147 pounds. His gym, Workhouse Muay Thai, representing the Kingdom of Thailand. Thailand! Ladies and gentlemen, his name is James Bond. Good luck, fighters. ครับสำหรับคู่ชิงแชมป์คู่นี้นะครับในพิกัด 149 ปอนด์ทางด้านมุมแดงก็จะเป็นรุสลันภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับจากประเทศรัสเซียทางด้านมุมน้ำเงินก็จะเป็นเจมส์บอลเวิร์กเอาท์มวยไทยนะครับจากประเทศไทยนะครับ Russia versus Thailand for our main event championship bout here at Bangla Boxing Stadium. This should be a good one. We've seen Ruslan from Russia representing Phuket Chalong Muay Thai here on the Saturday Superfight Series a couple of times now. Very, very strong operator, aggressive, tidy boxing style against the heavy clinch offense of James Bond Workhouse Muay Thai. Should be a good stylistic clash to see if the Russian can deal with the pressure clinch game of the very strong Thai, James Bond, who is very experienced. Something like 400 fights to his credit, all over Thailand, very busy here in the south and fights at Bangla Boxing Stadium very regularly, just about weekly, I'd say. สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับที่ทางสนามมวยบางลาได้จัดการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube นะครับบางลา Boxing Stadium YouTube Channels นะครับต้องขอบคุณนะครับเรามาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำรายการวันเสาร์ที่ 13 กันยายนนะครับ2568นะครับในนามของโปรโมเตอร์ดาดี้แล้วก็คุณแซมนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันติดตามพวกเรามานะครับเป็นกำลังใจให้นะครับมาดูในการชิงแชมป์149 ปอนด์นะครับจากสนามมวยบางลานะครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่เอกนะครับดาวรุ่งจากรัสเซียทางด้านมุมแดงนะครับรุสลันภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับทางด้านมุมน้ำเงินก็จอมเก๋าจากจังหวัดตรังนะครับเจมส์บอลเวิร์กเอาท์มวยไทยนะครับผู้ชี้ขาดคู่นี้ก็เป็นวิทย์ฤทธิ์แสงอรุณนะครับแหมเริ่มต้นแล้วครับยกแรกนะครับทางด้านรุสลันเดินเข้าหานะครับต่อย 1-2 แล้วก็วางซ้ายไป As predicted, Ruslan starting aggressive, trying to not give his Thai opponent any time to settle. James Bond just trying to control the rhythm. Using a lot of teeps, they clinch up. Ruslan mostly looking to neutralise. That's a pretty smart play. His opponent's far more experienced than him in the clinching. รุสลันเดินเข้าหานะครับมั่นใจในพลังหมัดนะครับถือว่าตัวเองหมัดหนักนะครับแต่ทางด้านเจมส์บอลนี่ประเภทเหนียวในนะครับแม่ขวางหน้า And there's ยัง that ตีไม่ได้นะ strength ครับ on ทางด้านเจม display. ส์บอลรุสลันขยับเข้าหารุสลันช้าไม่ได้นะครับเจมส์บอลถือว่าประสบการณ์เก๋ากว่านะครับเจมส์บอลวางขวามาแม่จะเททิ้งลูกนี้ถือว่าไม่ง่ายนะครับอยู่ใกล้เชือกด้วยประสบการณ์ของเจมส์บอลเวิร์กเอาท์มวยไทยนี่แม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โหรุสลันวางซ้ายไปลูกนี้แน่นครับรุสลันเปลี่ยนมาเป็นการซ้ายนะครับตอนนี้วางขวามายังอยู่นั่งดูนิ่งๆนะครับทางด้านเจมส์บอล
มีดีอยู่ที่วงในหรือเปล่าครับทางด้านเจมส์บอลบวกขวามาแทงซ้ายล็อกมาเอาเริ่มตีมานี่ครับรุสลันต้องแก้ให้ได้นะครับทางด้านรุสลันทีมงานภูเก็ตฉลองมวยไทยต้องแก้วงในแล้วครับทำยังไงครับวางซ้ายมาทางด้านรุสลันแหมเจมส์บอลเตะขวาไปบวกขวามารุสลันเดินขยับเข้าหาเจมส์บอลอยู่ที่มุมเจมส์บอลนี่แกประเภทเหนียวในนะครับแม่ถ้าต่อยแกไม่ลงนี่แกจับได้นี่ก็ถือว่าเป็นนาทีทองของแกเหมือนกันรุสลันเตะขวามาหุกซ้ายแม่เจมส์บอลลูกนี้หล่นไม่เป็นท่าเลยครับหมดยกที่1ครับ Strong first round for the Russian. Yes 3 fights continue by KO By KO. Yes Saw some of the clinching strength on display from James Bond, but for the most part, Ruslan doing a good job to land his hands, stop James Bond from coming in. And there's a nice off-balancing technique. So we talked about the strong clinch of James Bond coming in here, but Ruslan not looking uncomfortable in the clinch either.ติดตามกันในยกที่2ครับดูว่ารุสลันมีอะไรเข้ามาเสริมอีกหรือเปล่าหรือว่าทางด้านเจมส์บอลจะแก้ยังไงนะครับ Ruslan able to neutralize that clinch once again. James Bond's got to do something here. หมัด Eating a lot of big หมัด hands. ของรุสลันนี่ถือว่าหนักนะครับแม่เตะขวามาเตะขวาไปอีกทีหนึ่งทางด้านรุสลันเจมส์บอลแทงซ้ายเจมส์บอลต่อยขวาเข้าไปนี่กระโดดเข้ามาแล้วล็อกทำได้สวยครับลูกนี้ Big knee from James Bond. ใช่ early in yes there. yes big knee the knee charge also Yeah. Low kick maybe starting to hurt James Bond. That backed him up. Spinning back fist. Back เจ into ม the ส์บอล clinch เป็นพ they ยายาม go. จากคลองแล้วมาตีรวบแขนไว้ Ruslan very active. นี่ครับรุสลันต้องแก้ได้ครับต้องเอาแขนมาอยู่ทางด้านบนนะครับในกรณีที่จะเข้ามาปล้ำตีถือว่าเสียเปรียบนะครับอยู่ข้างล่าง Oh, right hand lands. That sends James Bond to the แม่ canvas. เนี่ยครับพูดประทันขาดคำครับหมัดแกหนักนะครับทางด้านรุสลัน Look for Ruslan to hunt for the KO here. Jumping knee. Ruslan is swarming. Are we going to see another KO? นาทีทองได้ไหม High kick ก้าน lands คอครับได้ครับ And ก้าน that คอ could ครับ be it. แม่แชมป์คนใหม่ครับรุสลันครับภูเก็ตฉลองมวยไทยครับได้ก้านคอนะครับในดอกสุดท้ายนี่ถือว่าเตะก้านคอได้สวยงามครับ Dramatic ending to our main event. Ruslan makes it 4 straight knockouts here at Bangla Saturday Night Super Fights. He will take home the title, and no doubt some big fights await for the promising Russian.เอาครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคู่เอกก็รุสลันภูเก็ตฉลองมวยไทย MMA นะครับจากประเทศรัสเซียได้เข็มกัดรุ่นนี้ไปนะครับจาก
เจมส์บอนด์เวิร์กเอาท์มวยไทยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าราศีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับ Thank you very much once again for joining us here live on YouTube for Bangla Saturday Night Super Fights. It has been our pleasure once again to talk through the action, and we will see you back here same time next week live on YouTube. Blood and sweat on the Saturday floor. Bangla Stadium, the crowd wants more.